Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nrog rau kuv cov me niam me txiv nej sawv daws nawb mog. Kuv yog Maiv Txiab xeem Hmoob Muas, kuv yuav tuaj muab kuv tus me niam tais siab zoo, yug muaj tub yug muaj ntxhais, tub ntxhais tsim hlub tu siab kawg phoj ob rov qab coj los nyeem rau peb txhua leej txhua tus tau mloog nawb mog. Thov zam lub txim pub rau kuv tus me ntxhais ntsuag txom txom nyem no thiab mog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv hais tsis zoo los peb lam mloog nawb mog. Thiab tej thaum kuv lub microphone nws ho plam lawm ho tsis zoo los thov zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Kuv hais tsis zoo los peb lam sawv daws coj mus mloog laug hnub laug hmo xwb nawb mog. Kuv tus me niam tais siab zoo, thov zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Kuv niam muab koj tsab me ntawv nyeem tau tom ntej rau tom qab xwb os mog. Es thov zam lub txim pub rau kuv tus me ntxhais ntsuag txom txom nyem no nawb mog. Kuv nim yug muaj tub, kuv nim yug muaj ntxhais, kuv tej me tub me ntxhais nim xa kuv mus nyob rau tim tsev laus os mog. Kuv nim tu tu siab kuv nim mus nrog Meskas nyob rau tim tsev laus xwb. Es nim yog kuv ib leeg Hmoob nrog Meskas nyob xwb os mog. Kuv nim nco nco kuv tej me tub me ntxhais los lawv twb tsis hlub kuv, es lawv nim muab kuv coj mus tso rau tim tsev laus, es kuv nim nyiaj hnub nyob xauj qhov rai ntsia ntsoov xub ke xwb os mog. Kuv nim ua ib siab mus nyob rau tim tsev laus, es kuv nim nqhis nqhis mov thiab kuv nim nqhis nqhis zaub tsuag, los nws tsis muaj leej twg xa ib qho zaub tsuag los yog ib qho mov tuaj rau kuv noj. Ib tsoom me niam tsev, nej txhua leej txhua tus, nej yug muaj tub muaj ntxhais es nej puas tu siab li kuv thiab os mog? Cas kuv nim tsis muaj hmoo es kuv nim yog ib tug me ntxhais los nyob rau ntiaj teb es nim los yug tub yug ki los tub ki nim tsis hlub kuv, es lawv nim muab kuv xa mus nyob rau tim tsev laus, es kuv nim nrog Meskas nyob xwb os mog. Kuv nim noj mov los noj Meskas tej zaub tej mov xwb ces kuv twb noj tsis tau kiag, es kuv nim nco nco kuv tais me zaub tsuag, kuv tais me mov txua, ntse mov zaub tsuag noj, es kuv nim nco nco, es kuv nim ua npau suav toog noj mov ntxuag zaub tsuag xwb os ib tsoom me niam tsev. Nim tu siab ua luaj no, cas kuv nim yug los ua ib tug ntxhais nyob rau ntiaj teb es nim xav hais tias nim yug tub yug ki los npaj laus no los tej tub ki tsis hlub kuv kiag li os mog, es nim muab kuv xa mus nyob tim tsev laus es kuv nim nco nco kuv tej me mov zaub tsuag, es kuv nim quaj quaj txhua hmo es me kua muag nim ntxaum ntxias hauv ncoo xwb, es kuv nim noj tsis tau Meskas tej zaub tej mov kiag. Meskas tej zaub tej mov ces tej niag zaub broccoli tej nim muab hlab xwb es nim tsis qab, es niag tshij li niag tshij xwb es kuv nim noj tsis tau kiag os ib tsoom me niam tsev. Kuv nim khov kho siab, kuv nim tsis pom qab mus hais qhia leej twg kiag es kuv thiaj li sau kuv tsab me ntawv no tuaj rau tus me niam hluas no pab nyeem rau saum huab saum cua rau nej txhua leej txhua tus tau mloog nawb mog. Nim mus nyob tim tsev laus es nim tu tu siab es nim tsis txawj tuag es nim suav hnub hais tias, eb, hnub no puas yog kuv hnub es tag kis khaws lam kom kuv tsis txhob sawv los lawm. Cas nim tu siab ua luaj no, nim xav npaum li cas los tu tu kuv siab os ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus. Neb puas paub hais tias mus nyob tim tsev laus es luag yeej hlub yus kawg, luag yeej pab yus kawg, los yus nim noj tsis tau luag tej zaub tej mov, yus noj tsis tau luag tej qav, es yus nim nco nco yus cov me mov zaub tsuag, hau xyaw tawm, hau xyaw zaub iab, es hau qaib rau tshuaj, cas nim nco nco es nim ua npau suav toog noj yus tej zaub tej mov xwb os ib tsoom me niam tsev. Kuv hais rau nej txhua tus nawb mog, mus nyob tim tsev laus yeej zoo kawg, tab sis mas tsis tau yus cov zaub cov mov noj ces yus nim nco nco ua npau suav toog es yus pw tsheej tag hmo, nim ua npau suav tias nim noj mov ntse zaub tsuag, ntxuag qaib qaib rau tshuaj no ib tsoom me niam tsev. Cas kuv nim tu siab ua luaj no, kuv nim yug tau tub tau ntxhais los lawv tsis hlub kuv ces kuv nim ua ib siab mus nyob tim tsev laus, lawv nim muab kuv tej me tub me nyuam, nim muab kuv xa mus nyob rau tim tsev laus, kuv nim muaj muaj mob es kuv nim ua ib siab mus nyob tim tsev laus mog. Lub tsev laus kuv nyob no ces yeej tsis muaj ib tug Hmoob es nim yog kuv ib leeg Hmoob xwb es kuv nim kho kho siab es kuv nim xauj qhov rai xwb os mog. Nim tu siab ua luaj no es nim yug tau ib pab los nim tsis hlub nawb mog, es nim nco nco yus tej txheeb tej ze, nim nco nco yus niam yus txiv, nim nco nco yus tej viv tej ncaus, txhua leej txhua tus ib hnub nim xav ib yam os mog. Es kuv hais rau nej cov ua niam ua txiv los yog ua viv ua ncaus, nej cov niam tsev nawb mog, yug tsis tau muaj tub, yug tsis muaj tub tsis muaj ntxhais los txhob tu siab os mog. Ho zoo li kuv ces nim yug tau tub tau ntxhais los lawv tsis tuaj saib kuv ces kuv nim tu tu siab, kuv nim quaj quaj txhua hnub txhua hmo hais tias es cas kuv nim tsis muaj txoj hmoo es kuv nim los ua ib tug me ntxhais los nyob rau lub ntiaj teb no es nim yug tub yug ki los tub ki tsis hlub, es nim muab kuv xa mus nyob rau tsev laus es kuv nim kho kho siab, nim tu tu siab nawb mog. 9 hnub 10 hli los luag yeej tsis tuaj xyuas yus li. Yus nim hu hu xov tooj tias me nai, kuv nim nqhis zaub tsuag, nej tuaj no thov nej haus ib qho zaub tsuag tuaj rau kuv noj. Es nim hu hu xov tooj ob peb zaug es mam xa ib zaug tuaj xwb os. Nim hais tias kuv niam, kuv tus tub nim hais rau kuv hais tias kuv niam, peb twb tsis khoom thiab, me nyuam los coob coob thiab, es ua ua hauj lwm thiab es thiaj tsis khoom xa zaub xa mov tuaj koj noj es koj txhob tu siab. Cas luag nim hais kiag li ntawd rau yus, kuv nim tu tu siab es kuv nim ke noj nws cov zaub cov mov es nim ke noj ke quaj os. Ib tsoom me niam tsev, kuv nim sau kuv tsab me ntawv tu tu siab tuaj rau tus me hluas no pab nyeem rau nej tau mloog nawb mog. Es nej yug tsis muaj tub tsis muaj ki los nej txhob tu siab os mog. Es nim yug tau ib pab los lawv tsis tuaj xyuas yus ces tu tu siab kawg li nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua tus me niam tsev, nej yug tsis muaj los txhob tu siab. Yug muaj ces thaum lawv tsis tuaj hlub koj, lawv tsis hlub koj, lawv tsis tuaj xyuas koj ces tseem quaj tshaj koj tus tsis muaj tub tsis muaj ki nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua tus niam tsev hais tias txhob quaj txhob ntshaw os mog. Nim yug tau ib pab los luag tsis hlub yus ces yus haj yam tu siab haj yam quaj tshaj nawb. Yus niam mob mob es yus niam hais tias me nai, tuaj xyuas kuv, hnub no kuv niam mob mob kuv sab ceg. Es kuv tej me tub me ntxhais niam hais tias kuv niam, peb twb tsis khoom es peb thiaj tsis tuaj, cia ob vas thiv tom ntej no peb khoom peb mam tuaj xyuas koj kuv niam, koj nyob tim ko lawv twb hlub koj es txhob quaj quaj nawb mog. Es peb khoom ces peb yeej yuav tuaj no. Luag niam hais li ntawd yus niam suav ib hnub, luag niam hais tias, kuv tej me tub me ntxhais niam hais tias ob vas thiv tom ntej no peb yuav tuaj xyuas koj kuv niam. Es niam suav ib hnub hais tias hnub no tag lawm es xya hnub lawm es lub vij tom ntej no kuv tus tub los yog kuv tus ntxhais yuav tuaj yuav xa zaub xa mov tuaj kuv noj. Niam ntsia ntsia lub me qhov rooj, niam ntsia ntsia lub me qhov rai yaig tag yam yaig ces twb txawj yaig os mog. Ib tsoom me niam tsev, sim neej no yus lub neej mus nyob tsev laus ces nim tu tu siab, nim kho kho siab, es nim yuav ua cas nyob txog thaum twg txoj me siav mam tu es mam tuag, es thiaj tsis nco qab txoj me kev tu siab, thiaj tsis nco qab txoj me kev txom nyem os mog. Kuv nim yog ib leej niam los kuv tej me tub me ntxhais tsis hlub kuv ces kuv yuav tau mus nyob tsev laus os mog. Kuv twb tsis yog ib leej niam es phem phem es hnyav pab hnyav pauv, kuv yog ib leej niam zoo xwm lub teb lub chaw. Kuv tsis yog ib leej niam es yuav kaub kaub tuab rau tej me tub me ntxhais yuav cem tus ub tus no mog. Kuv tseem meej meej pem, tsuas yog kuv mob mob es kuv mus tsis tau kev lawm xwb os mog. Es kuv tej me tub me ntxhais thiaj li tsis xav yuav kuv es thiaj muab kuv xa mus nyob rau tsev laus os. Kuv nim tu tu siab kawg nawb mog. Lub neej no ces ntshe yuav mus nyob nyob tsev laus tuag kiag xwb os mog. Es yus nim nco nco yus tej me zaub me mov es yus nim tsis tau noj, yus nim tau noj ib zaug mas zoo nkaus nim qab qab rau yus tus kheej mas yus nim noj noj haus kua noj me phuas me kua lawm du lug os ib tsoom me niam tsev. Muaj ib hnub kuv tus me niam hluas thiaj li xa tau ib co zaub tsuag hau xyaw zaub iab thiab ua tau ib co mov kub lug xa tuaj rau kuv noj. Es kuv nim tu tu siab hais tias sim neej no yog kuv niam kuv txiv yug ib plab es luag thiaj li ua tuaj kuv noj, es nim tsis yog kuv niam kuv txiv yug ib plab es ntshe luag yuav tsis ua no. Kuv nim tu tu siab, kuv nim noj quaj noj quaj ib tsoom me niam tsev. Kuv tus niam hluas hais tias, kuv tus me niam laus, koj txhob quaj mog, es kuv mus es kuv mam xa rov qab tuaj rau koj noj, es koj noj dab tsi los kuv mam li xa tuaj koj noj. Es kuv tus me niam hluas nim hais tias, kuv tus me niam laus, koj tuaj nyob tim tsev laus no es koj tej me tub me ntxhais tsis hlub koj los puam chawj os mog. Ua ib siab hais tias tiam no koj yug tsis tau ib tug tub los yog tsis tau ib tug ntxhais, koj thiaj tau tuaj nyob tsev laus no os mog. Es koj txhob quaj quaj, es kuv mus es kuv mam li xa tuaj koj noj nawb mog. Es kuv nim tu tu siab tag zog es kuv nim noj quaj noj quaj kuv tus me niam hluas cov me zaub tsuag xyaw me zaub iab. Es kuv twb tsis noj cov qaib xyaw tshuaj os mog. Es kuv nim noj hais tias nqhis tag npaum no, es noj kom pov khawv kiag. Sim neej no kuv lub neej ces ua npau suav toog, noj mov ntse kua taum thiab zaub iab xwb os mog. Kuv nim noj tsis tau Meskas tej niag zaub tej niag mov kiag, kuv lam noj tuav kuv txoj me siav. Es kuv tuag los tuag tsis tau, ciaj los ciaj tsis tau, es kuv thiaj li lam noj hnub dhau hnub, noj hmo dhau hmo, es tuag thaum twg los xij peem no ib tsoom me niam tsev. thiab txhua tus phooj ywg. Ua cas kuv yuav tu tu siab tag npaum no es nim tsis muaj kuv tus me niam hluas, ntshe twb tsis muaj neeg xa zaub xa mov tuaj kuv noj. Luag nim hais tias zoo phem los yog niam txiv ib plab yug es luag thiaj li pub yus noj, luag thiaj hlub yus. Es kuv tus me niam hluas tuaj txog ntua es kuv nim quaj quaj, es kuv tus me niam hluas nim muab kuv qaws kiag plaub hau, es nim muab kuv plhws kiag, nim muab kuv puag kiag rau hauv xub ntiag hais tias kuv tus me niam laus, ua cas koj yuav txom nyem ua luaj no es koj yuav tuaj nyob tim tsev laus no es tej me tub me nyuam es tsis hlub koj, es koj nim tuaj nyob ib leeg ntsiag to no es ntshe koj kho kho siab es koj nco nco peb. Es kuv niam quaj quaj rau kuv tus me niam hluas hais tias koj mus es hnub twg kuv tuag na ces koj tuaj xyuas kuv mog, kuv tsis cia siab rau leej twg lawm os. Kuv cia siab rau koj thiab kuv tus txiv hluas xwb es koj mus es koj rov qab tuaj xyuas kuv nawb mog. Es koj txiv laus tuag lawm es tshuav kuv es tej me tub me nyuam tsis hlub kuv es thiaj li muab kuv xa tuaj nyob rau tim tsev laus no es kuv nim nco nco nej txhua leej txhua tus nawb mog. Es kuv tej me neej me tsav tuaj xyuas kuv xwb os, kuv cov me tub me ntxhais lawv tsis tuaj xyuas kuv nawb mog. Lawv tuaj ces lawv tuaj tsawg tsawg xwb es kuv nim tu tu siab hais tias tiam no kuv tsis muaj txoj hmoo es kuv yug tau tub tau kiv los lawv thiaj tsis hlub kuv no. Kuv tu tu siab kawg li os ib tsoom me niam tsev nej txhua leej txhua tus nawb mog. Es nej tej me tub me ntxhais puas hlub nej os? Kuv li ces ntshe tiam thaum ub kuv tshuav kuv tej me tub me ntxhais nuj nqe, ntshe kuv yug los them nuj them nqe xwb os mog. Nim xav npaum li cas los tu siab kawg nkaus li os cov me niam tsev thiab txhua leej txhua tus ua niam ua txiv tib si os mog. Txoj kev laus ces yeej dhia tsis dim li nawb mog. Muaj ib hnub twg yeej yuav laus, muaj ib hnub twg yeej yuav muaj mob muaj nkeeg. Mob li ces mob tsis xaiv neeg os mog. Txawm tus phem tus zoo los mob yeej tsis xaiv neeg nawb mog. Hnub twg txog yus ces yus yuav muaj mob muaj nkeeg xwb os ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus. Kuv hais rau nej txhua tus me tub, txhua tus me ntxhais, thov kom nej hlub peb cov laus no thiab os mog. Thaum ub nej me me peb yug nej, nej lub taub hau luaj nrig xwb, peb coj nej los tu tu loj hlob, es nim tsis pub nej ntub quav lossis ntub zis, tsis pub nej lo av li nawb mog, es nim hlub hlub nej plhws ntshis, nim tu tu nej loj hlob, nim txhawb nej mus kawm ntawv kawm ntawv, nej txawj nej ntse ces nej tsis hlub peb os mog. Thov ib tsoom me tub me ntxhais, thov kom nej hlub nej niam nej txiv, es nej txhob ua li kuv cov me tub me ntxhais nawb mog. Tiam no es ntshe yog kuv yog neeg npam neeg khaum xwb, es kuv tsuas los them nuj them nqe rau kuv tej me tub me ntxhais es fab lwm tiam es kuv tuag mus es kuv mam li mus thov ntaub thov ntawv seb kuv puas tau los nyob rau lub ntiaj teb es yug tub yug kiv kom hlub kuv tshaj nawb mog. Cas kuv nim tsis txawj ua lawv niam los cas lawv tsis hlub kuv li nawb mog. Es thov nej ib co me tub me ntxhais, txhua tus me tub me ntxhais, thov kom nej hlub nej niam nej txiv, Thiab nej xam hais tias yog tsis muaj nej niam nej txiv ces nej tsis loj hlob nawb mog. Kuv nim ua zaj ua ntxeev sau kuv tsab ntawv no tuaj rau tus me niam hluas no pab nyeem rau nej txhua tus tau mloog, tau coj mus kawm ua nej lub neej tom ntej es nej txhob ua li kuv tej me tub me ntxhais nawb mog. Kom nej hlub hlub nej niam nej txiv, kom nej hlub hlub nej kwv nej tij nawb mog. Tej hauj lwm ces nej mus nrhiav los tau nawb mog, nej niam nej txiv nej nrhiav tsis tau lawm os mog. Es kuv hais kuv lub me neej txom txom nyem mus nyob tim tsev laus rau nej tau mloog, es nej txhob xav luag kuv nawb mog. Txoj kev laus ces dhia tsis dim os mog, yog tau mus nyob tsev laus xwb. Tiam no tej tub tej ki ces yeej tsis hlub lawm os mog, yeej yuav tau mus nyob tsev laus xwb xwb li. Tsis mus nyob tsev laus ces tej nyab tej tub lub neej yuav tawg os mog. Es yuav tau mus nyob tsev laus xwb, es ntshe yuav mus nyob nyob, es ntshe txoj sia tu nrho rau tim tsev laus nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua leej txhua tus ua niam ua txiv los yog nej yog ib leej niam es nej puas tu siab thiab os mog. Thov kom nej sau ntawv zoo rau kuv thiab, kuv tsab ntawv no kuv xa tuaj rau tus me niam hluas no nyeem es nws nyeem tau li cas los thov nej mloog nawb mog. Txhua tus me ntxhais, txhua tus me tub, thov kom nej coj kuv tsab me ntawv los yog kuv cov lus no coj mus xyaum ua neej es txhob xyaum li kuv cov me tub me ntxhais nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua leej txhua tus tuaj mloog kuv lub neej nyob tim tsev laus txom nyem npaum li cas nawb mog. Es kuv hais rau nej txhua tus me niam tsev txiv tsev, txhua tus me leej niam leej txiv, es nej tej me tub me ntxhais tsis hlub nej los ua ib siab mus nyob tim tsev laus puam chawj os mog. Nrog lawv nyob ces ntshe koj tseem ua ib tug zoo niam zoo txiv rau tej me tub me ntxhais los thaum lawv tsis yuav koj ces lawv yeej yuav xa koj mus nyob tsev laus nawb mog. Lawv hais tias lawv nim tu koj ces lawv tsis tau noj tau haus es lawv yuav mus khwv es thiaj tau noj tau haus thiab, thiaj them tau lawv tej me nuj me nqe no nawb mog. Es ua ib siab mus nyob tim tsev laus es kuv tus me txij tus nkawm es nim tuag lawm es nim tso kuv tseg nrog tej me tub me ntxhais nyob es kuv nim yug muaj tub muaj ntxhais los lawv tsis hlub kuv nawb mog. Es kuv thiaj li sau kuv tsab me ntawv tu siab no tuaj rau tus me niam hluas pab nyeem rau saum huab saum cua thoob ntiaj teb tau mloog hais tias leej niam leej txiv tsis muaj nuj nqes rau tej me tub me nyuam no nawb mog. Nim hlub hlub lawv los lawv tsis hlub yus ces yus ua ib siab mus nyob tsev laus os. Es kuv muab kuv lub me neej nyob tsev laus tuaj rau tus me niam hluas no nyeem rau nej txhua leej txhua tus mloog es nej txhob zoo li kuv nawb mog, es nej kav tsij pab nej tus me kheej nawb mog, es nej nyob tau los ho nyob, nyob tsis tau los kav tsij mus nrhiav tsev yus nyob yus nawb mog. Es kuv lub me neej nyob tim tsev laus ces kuv tuaj hais li no xwb nawb mog. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, es kuv muab kuv tsab ntawv tuaj xaus li no xwb nawb. Kuv lub neej nyob tsev laus tuaj xaus li no rau nej txhua tus ua niam ua txiv xwb nawb mog. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus nawb mog, nej tuaj mloog kuv lub neej nyob tim tsev laus es nej nyob zoo txhua leej txhua tus nawb mog. Nyob zoo os niam tais, siab zoo koj tsab me ntawv es kuv niam muab nyeem rau tom ntej tom qab rau pem toj nram hav es thov zam lub txim pub rau kuv na. Nyob zoo nej txhua tus.